orang. Mur! Aduh, di depan kagak ada. Samping kagak ada. Jangan-jangan di toilet dia ngumpet. Makmur! Mur! Kagak ada juga. Au. Ya? Mohon maaf nih, Non. Namanya siapa, Non, ya? Pani. Oh iya, Non Pani. Udah ingat sekarang? Udah sih. Tapi tadi pesenannya apa ya? Bilang aja minta uang tip. Tunggu bentar. Paham. Nih. Oh iya, pesenannya soal bingkisan, Pan. Sarapan paginya bubur ayam, Pan. Pakai kerupuk udang, Pan. Minumannya teh manis, Pan. Giliran dikasih duit aja, ingat semuanya. Maklum, otak saya pan terbuat dari dompet, Non. Pantes kelipet. Iya, pinjam dulu bentar, nanti dibalikin. Apaan sih? Mau langsung bersihin? Gampang, ntar saya masukin ke laundry. Laundrynya Bupati Meh. Ya? Nah, udahlah, ya. Nanti pokoknya saya kembaliin, ya. Apa lagi sih? Oh iya, ada yang lupa. Kalau nggak pakai ini saya nggak mirip ntar. Oh susah. Kenapa sih? Ini kumis asli, stupid. Dari apa sih Mas Mamur? Bungkusan, punyanya Pok Romle hilang. Pok Romle dibungkus? Bungkusan nasi itu punya Pok Romle hilang. Kamu lihat nggak? Kalau Pok Romle sih Minu lihat, tadi ada di kantin. Tapi bungkusannya Minu nggak lihat, apalagi nasinya. Coba deh Mas Mamur tanya sama Pok Romle, siapa tahu aja dia tahu. Ngomong sama kamu tuh nyusahin, bukannya bantuin malah bikin naik pitam. Nih, nih. Lucu. Nok, kalau ada orang yang anterin bingkisan kemari, lu kasih tau gue ya, biar gue yang anterin ke orangnya. Bingkisan apa bungkusan sih? Bingkisan. Loh, tadi kata Mas Makmur bungkusan. Waduh, jangan-jangan si Makmur menyerobot orderan gua biar dapet tip dari Non Pani. Sekarang Makmurnya mana? Tuh, ke sana. Mau ngapain? Mau gua bungkus dia. Jangan-jangan di dalam bungkusan itu ada bingkisan. Coba kamu kumpulin semua pegawai. Kita meeting. Aduh maaf Kanjeng Mami, nggak bisa. Minu lagi sibuk nih, bantuin Mas Makmur sama Coki nyariin bungkusannya tamu yang hilang. What? Bungkusan tamu hilang? Aduh, kita harus cari bungkusan itu sampai ketemu, ya. Biar tamu itu puas dengan pelayanan kita. Iya. I'm talking to you. Oh, iya, Kanjeng Mami. Bungkusannya seperti apa? Seperti Mas Makmur, Kanjeng Mami. Kamu mulai nyebelin. Mas Makmur, Mas Makmur, bungkusannya kayak apa sih? Ada Mister India. Loh, ngapain kok santai-santai di sini? Mana cuma pakai kaos ginian lagi. Apa nggak malu? Oh, bener. Mister India tahu Mas Makmur ada di mana? Apa sih kok ngomongnya nggak jelas? Mas Makmur ada di mana? Nei, I want Sule. Where is Sule? Oh, orang yang tak cari Mas Makmur kok bukan Kang Sule. Ngayal. Bingkisannya itu mana? Permisi. Udah muter-muter penginapan sini kok yang nggak ada tuh loh bingkisannya ya. Aca, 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 aca. Ini Mister ini India yang nginep di Presiden Suite ya? Oh, hinehi iya. Itulah saudara saya, namanya Kurtuan Takur iya. Oh, iya. Saya saudaranya Mr. Purkapur iya. Oh iya. Nah, saya mau ngantar bingkisan ini iya. Oh, jangan-jangan ini dia bingkisan yang dicari-cari sama Pak Romle. Udah biar saya aja yang nganterin. Oh, hinehi. Ora bisa iya. Ini India apa Madura ya? Saya India. Cuman saudara-saudara saya dari Madura saya. Tinggal di Indonesia semuanya dagang di sate saya. Saya dagang di serabi. Wih, serabi. Banyak omong deh. Tuh, lihat, tuh. Aduh, saya buka tipu saya kucing Mamun. Aduh, judulnya sih untung ada Sule. Coba Jino Jini, gue bisa ngilang. Mur. Mana tuh orang? Mur. Aduh, di depan kagak ada. Samping kagak ada. Jangan-jangan di toilet dia ngumpet. Makmur! Mur! Kagak ada juga. Au. Telurnya mau yang pedas apa yang manis, Non? Emang ada telur yang manis? Ada, Non. Telurnya disiram pakai bumbu gado-gado. Tapi jangan pakai cabe. Banyakin deh gula merahnya. Manis kan tuh? Emang enak ya nasi goreng pakai telur bumbu gado-gado? Ya kagak enak sih, Non. Kali aja Non Pani doyan. Ah, Simpo ada-ada aja. Nasi goreng yang biasa aja deh. Oh. Pok, udah ada yang nganterin bingkisan saya belum? Waduh, ntar ya Non, ayo tanyain dulu sama yang terima tamu. Non, kira-kira bingkisannya mau disiram bumbu gado-gado kagak? Pak! Romlah! Mana sih udah lapar banget nih, Pak! Tuan India ada di sini. Lagi main perang-perangan ya? Apaan sih? Wait a minute. Makanya kalau main perang-perangan kagak usah diikat nih mulutnya, ntar kagak bisa napas. Nei, I tidak main perang-perangan aja. Tapi I disandra oleh si Sule aja. Ah, masa iya sih disandra sama Kang Sule? Bagaimana caranya? Badan gedean situ, kumis gedean situ. You bukain dulu ikatan I, nanti I kasih tahu caranya. Coba buka dulu. Tuh kan, akhirnya kagak bisa buka ikatan sendiri. Ribet bener ini. Begini, you duduk. Duduk. Iya. Tadi I disuruh duduk di sini sama Sule, Ca. Iya. Nah, terus tangan I ditaruh di belakang. Nah, setelah begini, kaki dan tangan I diikat seperti ini. Setelah diikat seperti ini, kemudian mulut I disumpah. Ya. Paham. Hah? Nah, sekarang I mau cari si Sule. You sit di sini, duduk di sini. Understand? Good job. Oke? Bye-bye. Mau nak mana ya? Hah? Untung ada Mamur. Untung ada Sule. Untung ada Mamur. Lupa. Terima kasih Dayo ya. Kalau tidak ada situ saya pasti kecebur. Oh iya. Jadi mari kita berebutan lagi Dayo. Oh iya. Ayo, sini. Hup, iya, oh iya. Kok malah dilempar tuh lo? Waduh, Ana lupa. Iya, wah. Oh, nah, Ana apa lupa Dayo? Sebentar. Oh. Untung nggak jepur ya. Kalau tuh gitu, mari kita buat rebutan lagi kita ya. Oke. Sini, sini, sini. Iya. Hei, Makmur, Makmur! Apa-apaan sih kamu siang-siang bolong begini kok teriak-teriak ya? Mengganggu tamu dong. Ah, tul kebetulan tadi ada satu orang lagi. Mari kita buat rebutan tadi. Kanjeng Mami, gini Kanjeng Mami. Tadi itu Pok Romle kehilangan bingkisan.